Hana cara nyang lagèe droeneuh peugah. Kon kubantah, hana cara. Nyan, Teungku Atuk, ho Panglima Atuk. Nyan kiban, ban lheueh keuneuk angkat nyan regenerasi dah peugah bunoe nyan ban hasil diskusi terakhir. Meunyoe lôn hana meusti na angkat regenerasi. Sebab meunoe kupeugah. Sebab meunyoe deungon cara lagèe droeneuh nyan, peujak buet di Aceh hana lé kantô perwakilan nyang saboh-saboh nanggroe nyang jeuet dicok peubibeuh bansa droe keudroe. Hana di Aceh. Dub awak nyoe ideh di luwa nanggroe. Nyoe ka teknologi canggih, hai. Maka jih, kukira semakin na lam DPRK, semakin carông rupanya secara teknologi. Nyoe dunia inoe ka lam genggaman. Hana meusti tajak keunoe tajak keudeh. Peue nyang teujadi inoe satu detik iteupeue oleh dunia. Mandum na pemantauan keuh. Meunyoe seungab pih iteupeue, meunyoe karu pih iteupeue. Nyang beuteupeue ulôn droeneuh. Oh, aneuk teungoh ya. Iké Happy, happy, Gun Jaki, happy, happy. Kém, kém beutôi. Bèk teugang that. Kau kém keu nyoe. Kukira bunoe, bunoe. Bèk peugah, bèk peugah nyang kon-kon. Nyang nyoe-nyoe. Nyan kiban kira ada diskusi deh. Hana mendukung bacut ternyata. Nyan peugah nyang asli jih. Kon meudukong uroe nyoe, Bah Adun Syeki, kon meudukong. Uroe nyoe cara main ureueng dalam pemerintahan Gerakan Aceh Merdeka uroe nyoe kon hana leupah saho, mung Malaysia hana leupah. Jadi trok Malaysia, wajéb, wajéb hana pakat jak bak pemerintahan. Kamoe Malaysia, ureueng droe hana neuteupeue. Bak Negeri Sembilan nyan keu sentral internasional inan. Hana, nyang peue peugah nyan. Hai Syeki. Saboh-saboh, jih hana meumada ngon 40 droe ureueng nyang tajak demo Merdeka Aceh. Jih kon nyan meunan bicara. Revolusi nyan kekuatan rakyat nyang ka menyeluruh na inan. Habéh kekuatan rakyat droeneuh. Kekuatan rakyat peue lom. Ka, Iron Adun Syeki, Iron Adun Syeki. Nyoe ka poleh, ro ku ka, inoe baru deungoe di gob. Leumo Isa ilèe, geutanyoe nyoe na pawo dan na nan. Hai, Pang Atuk, neusambung iro, neusambung iro, ata lôn peugah, Pang Atuk, neusambung, kadang-kadang cair jatuh kan. Geutanyoe watèe teungeujak nyan tu taba revolusi rakyat, watèe tapeuék ureueng lam moto nyoe bèk lhèe boh moto, beuna moto, meuseureutoh boh moto, ataupun siribèe boh moto. Jok yue saboh moto nyang nyoe awak kah kontrol anggota droe, nyoe awak kah kontrol anggota droe geuh. Peugah saboh. Putai keu bunoe air pollution ni, putai keu bunoe. Dewan. Hai, Dewan. Atuk. Oh, atuk. Neu Dewan Aceh neu. Meunyoe lagèe nyan cara tuntut Aceh merdeka, ya kan? Putéh leubo-leubo dah hana. Bun patéh juga. Hai, Panglima ka kirém gip-gip ilèe keu klinik lé, ikot kibai kirém gip. Ka kirém gip-gip lé, peue cipeng gét dah, kirém gip-gip lé keunan lam grup. Terima kasih Teungku Omboi. Ilôn kon hana, ilôn hana kutoh gip nyan. Neupeugah bak lôn mantong siapa nan duri ureueng gasien. Neujak lôn kujak kok bantu. Kau di droe ku na cit na pantô-pantô, droe ku salut cit di bideueng-bideueng nyan. Kan cuma meunyoe bideueng Aceh Merdeka, hanya ku salut lom bak terakhir nyoe. Rupanya doa that, doa that sungok nah. Ha, ik tabuka. Kalau untuk bah bacut-bacut, tamong bacut-bacut nyan. Ka jeuet lagèe tong, Bang Atuk, terutama Heron bacut. Tapi nak meureumpok dua na beuh. Tapi nak meureumpok dua na beuh. Kon memang ku lôn puasa ku, ku rot Medan. Rot Medan tu kon keunan rot na ilèe. Sabab bunoe peugah pasahan kan droen cukup bereh droen meunyoe perjuangan mantong lam até dan mantong siat teuma kan nyan ubuk-ubuk geupeugah bacut ureueng. Ilôn nyoe ka kubalek, ilôn ka kubalek meunyoe cara perjuangan lagèe nyan ka kubalek hana deh aju. Kan merdeka Aceh perjuangan lagèe nyan bunoe berarti. Lé, mak, kota nyoe kira ro ka, han merdeka Aceh meunyoe deungon cara lagèe droeneuh peugah nyan, beutôi-beutôi kupeugah. Nah, tapi pasal kan nyang meureumpok tu kan neupeugah cara bak droen, neudiskusi dua neupeugah cara bak droen. Kan kon nyoe teungoh mantong nyan nyoe kupeugah cara, cara na jeuet na bungong-bungong Aceh Merdeka, ureueng nyoe nyang ka na idéh luwa nanggroe, ureueng nyan peugah haba idéh geutanyoe di dalam inoe peubuet. Hana meumadai deh peugah haba inoe, inoe tabeudôh tajak u kantô ho u Banda Aceh nyang kuk-kuk dua krek inan beudôh woe u Sigli nyang kuk-kuk. Hase nyang na teupok sabe keudroe neuh. Neupatéh, neupatéh, neupeujak. Ah, ho Teungku Basri, hai neutamah iro, sang iro ku hai, hai tamong lé ulèe aku. Hana lagèe toh peugah bunoe abang nah. Jadi meunoe nyan Pang Asahan nyan, nyan pengalaman-pengalaman nyang ka pernah geuhadapi, nyan geutuoh, geuteupeue, nyan ureueng Aceh cit. Oleh na ureueng di dalam. Jadi, gobnyan pih na link droe geuh. Jadi, nyang paleng peugah meunoe, Syeki kan. Jadi, ureueng geutanyoe meusti lagèe droeneuh uroe nyoe. Meusti neupok Malik Mahmud awai keunan neupeugah meusti contoh jih nyan cok Malik Mahmud pupo laôt jih awai. Nyan ka raba haba nyan lom. Nyan ka raba haba nyan lom. Meunoe, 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 Syeki. Kan? Jadi, keunan neupeugah nyan pupo laôt nyoe jih mandum segala macam pengkhianat nyan na tanyan awai, teuma hana peue-peue. Jadi, meunyoe ureueng nyan hana peureulèe pok ari. Nyan singoh ureueng nyan membelot keudroe apabila uroe nyoe ka meusoe peumimpin. Droeneuh uroe nyoe sibagoe wakil nyang na di Aceh nyang teuga peugah haba. Neujak keudéh u luwa nanggroe nak peugöt ureueng nyoe. Meunoe, meunoe, meunoe. Teungku Bas, Teungku Bas. Ya. Bukoh ju, bukoh ju. Meunoe Teungku Syeki. Droeneuh dan na hubungan. Neubeudôh droe carông peugah haba, neujak luwa nanggroe keudéh, idéh neupeugah haba. Di dalam nanggroe lakèe peubuet, hana pèng droe neukèe bayeue, kiban? Ya. Nyan, nan kalon Teungku Basri, nan kalon Pang Atuk, nyan sidroe kugalak that, oleh jih mai beukorban. Bak lôn, ai, Pang Asahan, Pang Asahan. Meunyoe geutem bak lôn na pèng 1 juta empat, oh. Ikèe peugah surat pernyataan, beuhareuem kèe 1 miliar ubah pèng kèe nyan. Ya. 1 miliar ubah pèng, neujak keudéh. Nyan ka haba syurga sang, peue haba beutôi ya. Singoh tampok bidan, imit. Fakta, fakta nyang meunyoe Pang Asahan ka taturi ureueng. Kon meunoe, peue lé, deungoe lôn lé. Nyoe deungoe lôn lé. Lanjut, lanjut, Syekh. Sidroe na neuturi Pang Asahan, Teungku Tajul Peureulak. Oh, Pang Asahan. Si Tajul. Nah, si Tajul. Teungku Tajul Peureulak lôn nyoe. Si Tajul nyan Teungku Tajul tu. Teungku Tajul tu, Tajul le. Tajul tu. Tajul Peureulak nyan, alah, soe keuneuk kheun, Teungku Tajul Peureulak lah. Kon, Tajul Peureulak. Nyang putih-putih ureueng jih. Ha? Tajul di Peureulak le, le. Ureueng jih putih-putih. Iya, Tajul di Peureulak le. Pui Tajul mantan dewan, pui Tajul peudawa, Tajul pane ni? Tajul pane? Nyang meukawen Medan. Nyang meukawen Medan. Meunoe mantong. Kadang-kadang ilôn sabab ka meukawen Medan ka luwa Aceh. Neutanyong jih, neutanyong lôn tu jih turi. Iba hai turi lé roh keu ureueng jih ka artis. Iba hai turi deungon ka balon. Meunyoe ka neuturi lôn, neutanyong bak jih meunoe. Meuteue ilôn ka meujanji nyang beutôi-beutôi untuk Aceh Merdeka neupeubuet. Bèk neujak neucok pengken apa pabéh-pabéh di mantong nak mita awak inong ideh, nuwoe keunoe maté droeneuh. Nambah peugah surat hitam atau putih. Goe sapeue peugah haba? Nyang dum na, bunoe kali yakin tu bacut. Peugah haba peulai lom. Jadi, makanya tadu untuk peugah. Droeneuh neujak u luwa nanggroe tugaih nyoe nyang geupeugah. Syeki, Adun Syeki, nyoe arahan daripada Panglima jak. Neudeungoe lôn lé 2 menit nyang habéh jeuet lôn cerita. Neudeungoe lôn 2 menit habéh lôn cerita. Nyoe lôn ka teungoh malam that, ureueng sampéng rumoh that peureulée peugah. Bukon, lôn meunoe, meunyoe beutôi serius Pang Sumatera, Pang Asahan, untuk tameurumpok geutanyoe di Medan, lôn undang salah sidroe ureueng nyang droeneuh akan yakin nyoe kon bansa geutanyoe, tapi nyoe bansa na hubungan deungon tapeugah teuntang masalah Aceh luwa nanggroe. Tapi beutôi nyang peugah. Pane buleuk-buleuk bangai kadang aneuk hôi keunan. Meunoe mantong. Eh, ka lom lé. Oh, mak nyoe ka hana jeuet tapeugah haba, di nyan cara seumike ka hék tu. Meunoe mantong. Nyang ka hana jeuet, hana jeuet. Meunoe mantong. Di Malaya, di Malaya soe nan turi deh. Nyang rayeuk pangkat lah maksud jih nyang untuk Aceh Merdeka soe nan turi. Di Malaya mantong. Ai, kiban dong mandum taturi nyan, Teungku Mansur, Mansur nyang ka jamu-jamu pun goh that goh hubungan inoe ka jeuet peue nyan, ka jeuet keutikong nyan peue. Oh. Droeneuh nyan meunoe. Meunoe mantong. Buka. Pajan neubeurangkat droeneuh bèk jok ék Malaya mantong, jok kirém péng, neumeurumpok ngon ureueng peujuangan di Malaya deh nyang beutôi-beutôi ureueng keu peujuangan keu Aceh, neumeurumpok neujok HP bak ureueng nyan bahwa kong neupeugah haba ngon nyan, berarti droeneuh ka trok keudeh. Péng pajan neujak kèe kirém, pajan neujak. Peue peugah haba le-le that ma, droeneuh urusan luwa nanggroe. Bèk lé bacut, nyan ka göt filem. Nyan Teungku Syeki meunuturi nyan Asahan droe. Nyoe ka göt, ka kukheun kèe-kèe. Droe ku yakin memang keu si Pang Asahan nyoe. Na yakin bunoe ka lheueh peugah, Bang. Tapi dari jak Pang Atok droe jeuet saksi. Pang Atok kamoe meujak Pang Atok. Jeuet, beureh, lôn ngon Pang Asahan. Barang ka tho jeuet. Meunyoe Pang Asahan nyan, pajan neujak neukirém nomor rekening bak lôn, bah lôn api ulôn beutôi untuk Aceh. Bèk meunan, bèk beutôi ureueng Aceh, bèk ka pasti tajak masalah Aceh. Meunoe, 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 Pang Asahan. Bak lôn, Pang Asahan. Nan Teungku Basri na nan. Nyoe na lôn pat di Malaysia. Jadi ngon soe meurumpok enteuk kan ku-eu lôn peue beutôi ureueng nyan, peue beutôi. Meunyoe beutôi berarti nyan. Meunyoe na droe nyan kubai. Ho nyang peureulèe geujak neubai droeneuh. Beutôi, beutôi, beutôi. Nya. Lôn kon ngon ureueng Aceh tok, Teungku. Oh, Pang Asahan. Oh, Pang Asahan. Bak Negeri Sembilan nyan, Teungku Basri that geuteupeue sinan adalah sentral ureueng-ureueng NGO inan. Nyan teuk sinan phon ureueng NGO. Keudua, ureueng peumerintahan di Malaysia. Geutanyoe ka lheueh takonek. Meunyoe beutôi droe-droe neujak sajan lôn, bèk peugah ureueng laén. Oke. Meunoe. Meunoe, meunoe. Meunoe, Syeki. Meunyoe droeneuh beuhe, hai, Syeki. Oh, Syeki, meunyoe droeneuh beuhe, langsung kuyue peurumpok ngon Anwar Ibrahim. Neuteupeue peugah? Kiban kudu peugah, droe ka lheueh na, ka lheueh kukonek nyoe. Droe ka lheueh kukonek nyoe. Meunyoe neuteupeue peugah, uroe Jumaat nyoe tamong keunoe. Hai, Teungku Syeki, bèk le that peue neupeugah. Pajan neujak nyoe kukirém péng. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka. Merdeka. Nyan bèk nyan, punggong watèe droe keudeh. Jadi, Syeki, Syeki. Jadi, bunoe seupôt ilôn na lôn duek Haji Mansur. Oleh na padub-padub ureueng lôn duek bunoe. Jadi, uroe Jumaat nyoe awak kamoe seumayang inan di Masjid Putrajaya ngon Anwar Ibrahim. Meunyoe droe reuncana neuk tamong, tamong uroe Jumaat nyoe mangat kupeurumpok enteuk neupeugah teuntang Aceh Merdeka keuneuk. Nyan, jadi nyoe kan, jadi peukara péng, ai, peukara péng ka na bak Pang Asahan, peukara poto ka na bak lôn teuk. Oh ma, gawat that. Meunyoe neuteuju. Lanjut, lanjut, Panglima Asahan lé. Lanjut, Panglima Asahan lé. Nyang keu hana bèk neupeumalèe lôn, Syeki. Berarti dengan Teungku Syeki, kiban Teungku Syeki? Nyoe ureueng Kiban Teungku Syeki? Nyoe ureueng deungoe. Ka beutôi, Pang Asahan. Pang Asahan nyan lagèe droen peugah ka beutôi. Jadi, enteuk watèe trok keunoe, watèe kumeurumpok, bèk hana geuteupeue peugah. Meunyoe hana geuteupeue peugah, nyan berarti kan, nyan payah lakèe péng pulang, geuh-geuh payah maté, maté ju. Nyang keu nyang kheun pengkhianat, bèk kheun pengkhianat droeneuh. Oh, tapi nyoe Pang Asahan, nyoe pribadi. Jadi bunoe seupôt, lôn na lôn jak keunan bak Icoket keunan. Jadi na lôn duek-duek berarti limong droe ureueng nyan. Berarti untuk nak meurumpok Anwar Ibrahim, berarti untuk peugöt permit uroe nyoe kon na ipeugöt kalibrasi, berarti ipeugöt permit keu ureueng pendatang lah, teumasok geutanyoe ureueng Aceh. Berarti uroe Jumaat nyoe di Masjid Putrajaya, awak kamoe seumayang ngon Anwar Ibrahim. Jroh, jroh. Inoe talakèe tanggapan bak Syeki ju. Kiban Teungku Syeki, neupeurintah. Nyoe peugah haba serius, beuh. Nyoe peugah haba serius. Neudeungoe lôn simenit 2 menit. Ya. Nyoe mungkin nyoe gayong meusambot, gayong meusambot. Karena nyoe teungoh taprogram, phon geutanyoe keu Timor Timur. Kalau lôn peugah bunoe, Timor Timur. Timor Timur lé, nyoe. Kiban lé meukoh-koh haba, bunoe dia peugah beuserius. Kon 2 menit buah watèe. Nyoe lanjut, lanjut, 1 menit belum. Lanjut. Ka, bunoe kalau tapeugah, geutanyoe rencana keudeh u Timor Timur. Sigohlom u Timor Timur, ilôn ka lôn persiapkan keunan u Malaysia. Tapi pajan agenda jih, teuntèe lôn nyoe keterbatasan. Dalam kondisi lôn keterbatasan, pajan lôn keureuja. Ternyata Pang Asahan bunoe ka lôn kheun sigohlom keuluwa Pang Asahan. Sang cocok Pang Asahan. Keunan lôn kheun bunoe sikét. Jadi, ka tamong kai. Lheueh nyan geusambot laju nyang gohlom lôn rencana peugah. Maka jih lôn peureulèe lôn pakat deungon taba segala macam lah. Jadi, kemudian, meunyoe beutôi serius, Meunyoe hana siap singoh dan Jumat nyoe, ta-atur watée nyang lôn siap. Karena lôn atur keudeh ilée, kon atur Teungku Basri. Atau meunyoe memang lôn harôh beurangkat, trok keudeh lôn atur watée ilée, hana meudeh. Maksud lôn, sigohlom agenda Teungku Basri peugöt agenda, lôn ka peugöt agenda keudroe. Karena ureuëng ka lheueh lôn sambông di Malaysia. Cuma nyoe karena hana agenda pajan lôn beurangkat. Ha, mungkin singoh beungoh jeuet lôn tentukan. Meunyoe singoh uroe Hamèh di lôn kana keupastian, meunyoe memang nyan Panglima Asahan keuneuk lagée kupujoe-pujoe nyoe kon, meunyoe serius singoh lôn mite aju. Kiban, na cocok? Jroh, neutanggapi Panglima. Hai lôn ka lheueh kupeugah keu. Bunoe phon na ureuëng tanyong bak Taiping, nyoe kan? Peue kheueh dewan-dewan nyoe nyang ka duek keunan item keureubeuen harta. Nyoe keuneuk keureubeuen harta keudroe nilai nyang keu ureuëng peujuang inoe lam Aceh. Meunyoe lam Aceh bunoe ka lheueh kupeugah. Meunyoe lagée nyan cara neupeujuang, beumaté ma dan hana merdeka, jak keudeh-ideh meurumpok mandum ngon ureuëng nyoe, peusaboh ngon ureuëng nyoe, peuduek ideh ureuëng nyoe, péng beuhabéh lôn tanggong keudroe neuh. Ka lheueh kupeugah saboh miliar kubah péng keudroe neuh untuk peujuangan Aceh Merdeka. Peue lom kiban lôn kupeugah. Han seb meunan. Keubeudé padum miliar seb. Hana, meunyoe jak meurumpok ureuëng nyoe hana suah saboh miliar dari lé. Etika na péng. Untuk jak jak, untuk jak jak, ilée untuk jak jak, untuk jak jak nyang kah hana jok sigoe jok, bèk enteuk kan lakée sigoe jok. Kah nyan ka lam kawin laén. Berarti iga nyan enteuk ka geubayeue di ureuëng nyoe. Pang Azhan. Haba serius tu. Nyoe haba Pang Azhan, beutôi-beutôi lagée peugah. Kalau lôn buat apa, tu kiban nyang kon singoh dum bri watée. Teungku Syaki. Berarti kan tingkat. Mas Ri, sihat. Nyoe kan, tanyoe kan sama-sama taturi uroe nyoe Panglima Asahan, sidroe tokoh lah di Aceh Timu, bahkan kan sidroe mantong lam meuduek DPR. Mungkin mungkin gak peugah haba nyang han geutanggong. Dan ureuëng nonton nyoe ramé meunan Syaki, walaupun sara takhém-khém, nyang namun nyan serius nyang peugah. Kiban tanggapan Syaki? Betul. Meunyoe singoh teuhan droe ku, nyoe peue lagée kheun hana meunan that lagi. Nyan malah hampa iyup lom na awak sumbang lom sijuta sapat. Pi kubah lé péng nyan, bèk lé sumbang. Bah lôn sumbang lé keu nyan. Nyoe bèk beutôi. Nyan luar biasa, Pang Hasan. Nyan bèk luar biasa nyoe jih, bèk lé pujoe-pujoe ureuëng nyoe pajan beurangkat. Meunan mantong. Kirém peuneuntèe watèe laju. Lôn bri masa jaweueb singoh. Singoh lôn kontak ilée pakon meunan lôn Pang Hasan. Lôn kon jak maén-maén. Peue jak maén lôn Malaya abéh nanggroe ka kulewat kan. Ilôn kon teumakan ngon péng janji droeneuh aju keu lôn. Ilôn meunyoe untuk péng-péng nyan hana hireuen Teungku, awai na bak lôn. Cuma ilôn itikad baik Pang Hasan nyang lôn sambot. Ha, bèk enteuk kira ilôn ban ka jak jok koi jak u Malaya ka seunang that-that. Nyoe kupeugöt agenda ilée. Peugöt agenda ilée, singoh beungoh ék teupeugöt agenda nyan, cok uroe kujaweueb laju. Kiban, nyan jeuet. Jeuet. Jadi meunoe, nyoe walaupun takhém-khém, nyoe walaupun takhém-khém nyoe haba serius. Bunoe seupôt, nyoe lôn peugah ata bunoe lom. Na lôn duek limong droe ureuëng nyan. Jadi Haji Mansur singoh geujak meurumpok, uroe Jumat nyoe geujak meurumpok ngon Anwar Ibrahim, geujak lakée dukungan nyang bahwa kalibrasi keu ureuëng Aceh, keu ureuëng Indonesia lah. Sabab keujeuet ihôi Haji Mansur, karena Haji Mansur nyoe presiden komuniti Aceh. Jadi hana peureulée hôi ureuëng Aceh ban saboh Malaysia. Gobnyan mantong hôi, kiban jawaban dari gobnyan. Jadi meunyoe neutem uroe Jumat nyoe langsong lôn peurumpok, karena lôn ilikot Haji Mansur, karena hai geupeugah bodyguard lah, taikot lah pang tu. Ha, na kan? Jadi meunyoe neupeugah peukara Aceh Merdeka, singoh ikeu lôn. Berarti kapah nyang sama-sama presiden, Haji Mansur presiden, nyoe presiden. Betul. Sabab meunoe, meunyoe melalui laén, Pang Hasan. Meunyoe melalui ureuëng laén, payah talakée jadwal 3-4 buleuen. Tapi meunyoe melalui Haji Mansur, nyan mangat takheun keudeh ureuëng nyan, sabab Haji Mansur nyoe Datuk Panglima Wilayah Haji Mansur. Jroh, Teungku Basri. Nyoe presiden Aceh. Ha, sigohlom geuseuôt lé Syeki, mungkin Abu Gagap ka bunoe ka geupeuhah miet. Kiban Abu Gagap bacut? Hai meunyoe bak lôn Syeki droeneuh peuneuntèe watèe laju nyang sinyak Adhan nyan hana teumeulét jih. Nyan jawöng-jawöng ituek ijok meunyoe demi peujuangan hidup habéh kutu'oh nyan sinyak Adhan. Nyan Syeki, droeneuh peuneuntèe laju, langsong laju pajan nyoe pulang haba bak Teungku Adhan nyan jikirém beulanja. Meunyoe hana paspor, neupeubèrèh paspor laju lé, nyak teuga buet. Nyan kamoe inoe meukirém doa beumeuathé. Nyan meunan beumeusaboh idéh eunteuk ka neujak droe neupeugah video-video eunteuk. Aja leumbôi ka, Basri. Sambung, Bang Adhan. Bèk trok keunan na meuhojak, aja leumbôi droe keu Basri. Na awak preh lom. Nyoe, Teungku Basri nyan neusambot. Lôn sambot idéh Malaysia neupreh. Aduh, dah. Ya, meusti meunan. Aduh. Ilôn hai deungoe bah peugah haba Bang Panyang that. Ci meunyoe ka jeulaih pajan kirém rekening keunoe bak lôn. Nya, ka beutôi Syeki nyan nan. Nya, meunan laju. Kiban Datuk meunyoe bak droe. Nyan empat. Meunyoe bak lôn ka cocok. Nyan empat Ayub. Nyan empat Ayub lôn bak lôn. Jeulaih. Cok, tuléh chat Teungku Syeki. Ya, Teungku Syeki mungkin watèe 2 minèt jeuet neubi pendapat. Siminèt mantong, 2 minèt trép-trép dah preh. Siminèt, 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 keputusan mantong. Kiban keputusan. Teungku Syeki. Awak ka jalan tah sangat. Nyoe teungoh keucok bakong. Cok pulpen tang. Belum tuléh nombor Teungku Basri lah, siat. Jroh, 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 tuléh ju. Apa kira nombor rekening nak tuléh? Jadi meunoe. Meunoe, Teungku-teungku meutuah, lôn ka lheueh lôn peugah, sigohlom Teungku Basri peugah haba, lôn ka na waiting agenda kheun, timetable bak Perdana Menteri. Ka na ureueng peusambung, tapi mantong preh. Ternyata Teungku Basri ka na saboh agenda na Anwar Ibrahim bak saboh teumpat bak meuseujid. Kemungkinan lôn singoh lôn peugah bahwa lôn reuncana lôn beurangkat Jumat, soe-soe jeuet lôn muphom apabila lôn ka troh keudeh u Malaysia. Ka meunan? Droeneuh teuk meunoe, Syeki, Syeki. Jadi droeneuh kupeurumpok enteuk ngon Teungku Bukhari keutua Tuba. Nyan, enteuk kupeurumpok ngon Haji Mansur. Kan ka dua ureueng nyan. Ya. Nyan kupeurumpok ngon Haji Saleh. Yo. Nah, Haji Saleh mangat takheun ju keudeh, ureueng kepercayaan Melayu. Maknanya Haji Mansur nyoe presiden komuniti Aceh. Oleh nyan ketua Tuba nyoe ureueng nyang ka, peue nan kheun, meutanggong jaweueb ateueh nama sosial. Sosial berarti kedutaan ka iteken droen hana idrop. Tapi nyang peureulèe peugah neumeurumpok ngon Anwar Ibrahim bèk na peugah peukara Indonesia. Aceh neupeugah na beuhe. Iban han beuhe, Teungku. Jadi, enteuk, jadi, enteuk, jadi ilôn enteuk kumè FBI sidroe. FBI nyoe ka na neueu bak TikTok lôn na kupeugah inan. FBI, Cik Mizi FBI, donya geumè. Iga nyan na kheueh saksi uroe nyoe. FBI nyan kerap that ngon lôn. God. God, nyan lé neumeurumpok nyan neupeugah cit, nyoe lôn kujak disumbang péng di si Ahmad Lembing neupeugah, di Panglima Tahan bèk hana neupeugah cit enteuk, neupeugah. Beutôi. Nyan. Ilôn bunoe mantong baloe cerita, ilôn bunoe mantong baloe kucerita, peukara Ahmad Lembing, peukara po nyoe. Hai geutanyoe ureueng Aceh jinoe kon bagian politik sabe bak meja kupi. Meunyoe Ahmad Lembing nyoe hana ituri ureueng, tapi meunyoe teuntang sosial nyoe jih mandum ka ieu. Peue jinoe kon media kan bak ujong jaroe, tapi nyang peureulèe peugah uroe nyoe meunyoe Ahmad Lembing uroe nyoe mengatakan ju keudeh, nan lah bak ureueng nyan. Meunyoe lagi na kalon ku caki ban DPR awak droe, tentara droe. Meunyoe roh awak laén, pada neukuwop. Na ijuk, na ijuk. Na ijuk. Ilôn luar biasa, luar biasa. God, nyoe kan, nyoe Panglima Hasan, neudeungoe lôn lé siminèt teuk, mungkin ka jeuet ta-close lé. Lôn persiapkan untuk istirahat. Insya Allah singoh lôn bri jawaban lewat Teungku Basri dan lewat droe langsung. Droe peue na ka jeuet lôn bri telepon, peue ka jeuet cok lôn bri telepon lôn. Ilôn lôn bri telepon pasoe ju kosong. Lôn bri peue peureulèe, lôn bri WA, lôn bri telepon biasa. Ka, han, ci tuléh nan, ci tuléh nan, tu lôn kirém. Hana meucé tuléh, ilôn keuneuk kheun ju 0822. 0822. 6230. 6230. 4268, nyang lôn bri WA lôn. 42 padub? 68, 4268. Oke. Tuléh nyan pengkhianat. 0822. 0822. 6230. 4268. Nyan, oke. Nyan tuléh ju pengkhianat. Pengkhianat bukan Yunan ina. Ka paloe lôn. Ka paloe lôn. Sabab awak droe meh hana tapeugah beutôi-beutôi kan. Hana nyan. Gadoh pula peugah. Ada nyang ka lewat, last minute hana di pelewat deh. Nyoe ta next. Jinoe meunoe mantong, Adun Syeki kan, berarti nyoe iro catat cuma ilo dah WA tu meutoe. Meunoe. Ilôn kameng, ya, kameng kubala. Adun Syeki. Jadi jinoe meunoe mantong, berarti mewakili Panglima Asahan lôn inoe. Untuk sementara sigoe nyoe. Foto kirim bak lôn, foto kirim bak lôn. Meunyoe hana rumoh tu kujok lôn bui rumoh inan di Pelajarah rumoh lôn inan. Nah. Tapi kunci rak luwa, bèk kunci rak dalam. Meunyoe Malaya ka muphom ubah lôn kunci rak luwa. Teungku Basri, Teungku Basri, ya. Teungku Basri, nyan ya. Neuci tuléh nombor lôn, beuh. Na, ka lheueh na leumboi ron bak lôn. Leumboi presiden harôh na. Hah? Leumboi presiden kiban hana? 055477. Na, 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 na. Rupa Presiden Aceh ngon Presiden Mansur. Hai, teuma leumboi Haji Mansur na peureulèe ron mangat kujok. Kau dah terus keunan dan tu. Na, na, na leumboi bak lôn. Alian kubah. Na, na leumboi bak lôn. Kubah. Nyo. Nyang manah lôn, ka. Meunyoe ka trok neukontrol. Meunyoe hana peugah masalah bhai Aceh Merdeka, nyan bak muka neutroe maju. Kurekam, memang kurekam. Bèk rekam, poh aju inan, poh aju. Nya, nyai ke hana galak, Pang Asahan, ureueng tuha meunan peugah haba. Nyai roh hana galak. Meunan, Pang Asahan, bèk meunan, bèk. Ilôn harta upabeh. Ilôn demi Aceh harta upabeh. Ya, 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 ya. Tambahan. Entrok na nak ka peuleumbu bahasa lé bacut, hanjeuet. Kon ka peuleumbu bahasa, hanjeuet lé bacut. Hanjeuet. Kon meunoe, meunoe Pang Asahan. Pang Asahan. Abah pengkhianat lagèe nyan. Pang Asahan, bèk dapet sikula inoe, bah awak nyoe sikula inoe. Telah-telah bèk biwoe, cut takue ju, koh takue ju inam nyang na beuraba Aceh Merdeka. Militer ni pandai na lembut-lembut. Ya, betul. Ilôn geupeurunoe jih. Hana geupeureunoe leumbut. Beudé lé geujok, hana geubi thong, hana geubi aneuk neuk lom. Geutiek kamoe teungoh uteuen inan. Nyang ban geupeudigi. Teuma inoe bangke nyang tapeuleumbut-leumbut. Blah militer keunan leumbut. Nyang keu lagèe abah nyan, nyan droen Adun Syeki, nyan payah na meurumpok ngon ureueng nyoe, ngon Perdana Menteri Aceh nyang di luwa nanggroe, nyan nyang rangkul ilèe. Droe keudeh bèk neupeugah eunteuk win-win solution, win solution lé, langsong laju. Bèk baba rukok operation keunan. Oke, jadi lôn kira nyoe ka jeuet lagèe nyan lé Teungku ini. Teungku Basri. Teungku Syeki. Teungku Syeki. Teungku Syeki, nyan lôn peugah bak droeneuh nyan, meunyoe memang nyang ka jadeh nyan beubeutôi-beutôi, nyan meunyoe kheun berarti Abu Teumit, nyan péng nyan racun bagi gata, nyan beuhati-hati. Ka lheueh peugah keu bunoe ju. Nyan beuhati-hati that. Meunyoe han sanggob, meunyoe han sanggob, bèk neupeujak nafsu. Meunyoe sanggob, nyan alhamdulillah. Meunyoe han sanggob, na trép. Berarti meunyoe ka geutamong Adun Syeki keunoe Malaya, poto ka iék, beuh? Sabab teuk hana tainginkan ata nyan teuk, bèk neupeujak nafsu teuk. Meunyoe sanggob, jalankan peugah droen dari pihak Aceh Merdeka. Nyan meuhana putôh neuh. Nyan lôn sampaikan bak droeneuh seulaku aduen bak tuha droeneuh. Nyan peugah video untuk Teungku Syeki tentang Aceh Merdeka, jok keu Pang Asahan. Nyan, meunan. Nyan jeulaih. Ilôn Teungku Syeki meuka peugah peubuet. Bukti ka lheueh peuleumah bak droeneuh. Toh bukti ka lheueh peuleumah. Droeneuh neupeugah video nan di gampông lôn, ramé lom pasukan. Ilôn neueu ngon soe kujak. Meuseu neupike anggota-anggota droe, hai jak jak, pane jak jak, jipeuék ureueng kan. Tapi lôn kujak. Nyan ban. Puta-puta teujadi, teujadi. Meunan cit nyoe ata ka kupeugah, nyoe sigoe teuk ulang ilôn. Neujak neubahas masalah bahas Aceh Merdeka. Bèk neubahas masalah laén. Ureueng na. Dan untuk seulaén Teungku Bah na ureueng lôn inan sidroe teuk. Neueu hana patéh. Nyan bèk susah, nyan droeneuh Adun Syeki. Masalah Aceh Merdeka neupeugah, droeneuh lillah lôn hana teumé woe keunoe Aceh. Bak ilôn péng kujok, harta kujok ilôn. Nyan Adun Syeki, nyan Panglima Asahan ka geupeugah nyan péng saboh miliar nyan. Bèk susah neuh, pat nyang geukuk-geukuk keudeh. Nyang peunteng uroe nyoe janji nyan geupeutrok. Bèk neupeugah pokok jih, trok keudeh bèk neupeugah MoU, neupeugah masalah Aceh Merdeka. Nyan neupeugah. Mana putôh. Nyoe ilôn seulaku aduen keudroe nyoe kupeugah bak droeneuh. Nyoe teuntra sabab peugah haba bèk sampai teungoh droen hana woe lé, aneuk miet bubeuet. Nyang blah noe teuntra jipreh. Hana kalon. Nyoe meuka geu ka kuneukak ju masalah soe rekam layeue, rekam layeue ju. Lôn peugah sira. Nyang berhati-hati that, berhati-hati that, Syekh, bèk neupeujak nafsu. Uceh. Droeneuh awak gampông lôn pih na dalam duri anggota droeneuh. Babah awak nyoe jeuet na nyang lôn. Hai, nyoe tapeugah lom cerita awai. Nyan Syeki beutôi. Na teuingat neudon Malindo, inoe Malaya? Sineuk sagai aneuk mulieng gob, phup. Sang nyoe kai keuneuk jak apa kheun, bèk meusti meunoe, bèk shock terapi. Teungku Syeki nyoe hana peue jak shock terapi, nyoe peugah beutôi, beutôi, hana peugah, nyoe hana, hana. Jadi hana peue jak bahas nyan, nyoe sama-sama dua ureueng Aceh. Oke, bèk bahas nyan lé. Ilôn kupreh mantong ngon droeneuh. Nyan mantong. Nyoe ka clear masalah apa? Ka clear masalah. Nyoe Teungku Syeki, droeneuh teurimong beulanja di Teungku Basri, siap geuteupeu. Berarti nyoe Teungku Basri preh deh, nyoe ka clear masalah. Ha, beureh. Ting, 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 ka rhot palai apa? Ka siap. Oke. Nyoe nyang beutôi, typing nyoe nyang beutôi lôn baca saboh Om Boy ya. Om Boy nyang kan. Singoh geubri jawaban lé. Nyan jih saboh kaseb. Bèk tabah lé nyang laén-laén, nah. Betul, jadi betul, bèk betul. Jok boh pisang gohlom tajok, ureueng ka teumeunak-teumeunak, mutang gohlom jadèh, ureueng ka ikeu barang. Hana, Teungku Syeki. Lôn kan, lôn peugah nyoe beutôi-beutôi lôn peugah kan. Lôn peugah nyoe deungon karena Allah lôn peugah. Bah beutôi-beutôi neujak, neupeujak buet nyan. Lôn tagai wasiat tagai. Nyan tagai kupeugah bak droen. Meunyoe lagèe nyan dipeugah judul Ama Lembeng, Panglima Asahan, berarti droen neupeugah Aceh Merdeka. Meunyoe roh neupeugah MoU nyan na pasukan inan. Bèk sampai lôn nyan tagai kupeuingat bak droen. Ha. Selaku ngon. Meunyoe sanggob, jalankan. Meunyoe han sanggob, lôn seumayang suboh, ci neupike-pike. Bèk. Meunyoe han sanggob, tunda. Kali laén. Berarti sanggob, meunyoe han sanggob, pulang haba enteuk. Ha, meunan. Nyan tagai. Nyang keu bunoe kon ka lheueh lôn peugah. Neudeungoe lôn ilèe sigoe treuk. Teungku Basri geupeugah gobnyan uroe Jumat, berarti na agenda kunjungan bak masjid. Gobnyan geupeugah bunoe. Ha, sedangkan lôn kon gohlom na agenda, tapi lôn teungoh lôn preh agenda nyang ka lheueh lôn sampaikan keudeh u Malaysia. Bisa saja sidroe nan Teungku Syeki nyang akan trok nyoe, Teungku Anwar Ibrahim ka geuteupeue, karena lôn yue agendakan. Ha, jadi maka jih nyoe gayong sambot lôn peugah, maka singoh lôn telepon dilèe. Lôn telepon dilèe, peu kheueh memang ka jibi watèe untuk pajan lôn akan troh keunan tamong Malaya, atau memang gohlom na. Meunyoe gohlom na, berarti tapedomani bak uroe Jumat droeneuh singoh. Sedangkan singoh kan uroe Hamèh. Di lôn kan lôn lakèe watèe beungoh sampai cok uroe. Keunan sampai cok uroe, meunyoe memang memungkinkan, kana saboh jawaban nyang terbaik menurut lôn, lôn cok sikap, berarti uroe Hamèh nyoe bisa saja lôn ék laju kapai malam kan, kapai seupôt. Nah, meudaleh. Ka beureh, ka beureh. Lôn singoh kupreh jawaban baru ni dulu. Nyan baru beutôi. Ha. Oke? Dan adil. Kau nyoe ingat tiga tu. Peugah bah masalah Aceh Merdeka. Meunyoe hana meuakhé, peugah droe hana woe keunoe. Ka pasti. Bèk nam sikrek. Bèk nam sikrek MoU. Ha, niji dalam dialog nyan kon macam bahasa teuteubiet nyang jeulaih untuk hai geutanyoe talakèe pengakuan determination nyan, nyan ka na bahan bak geutanyoe. Dan ka jeuet tasampaikan kiban cara sejarah-sejarah teuh ka tatu'oh nyan mandum. Hana peureulèe lôn ungkapkan. Kon lagèe tapeugah bak pineue, bak pineue aju-aju. Kon meunan jih kon tahu lé bak-bak laén. Baru troh bak pineue. Nyan ka na dalam hal lôn lah. Nyan ka tugaih lôn. Ureueng droeneuh seupakat lagèe peue nyang ka neupeugah nyan. Nyan lagèe nyan mantong. Nyang po badu. Terima kasih. Nyang ka beres. Hanya kalau beres karena pengesahan tu kalau lôn bithèe langsung bak Teungku Basri telepon, bahwa lôn jadeh dan bak droe lôn peugah, asai memang lôn ka jadeh, sigoe treuk. Soe teupeue kadang-kadang singoh hana jadeh, makna hana jadeh kadang taagendakan keu 2 uroe kemudian atau 3 uroe kemudian. Keu hanjeuet teugesa-gesa watèe kon baru, meunyoe meuhasé singoh, baru uroe nyoe, meunyoe meuhasé eunteuk cok uroe, eunteuk cok uroe lôn peugah haba ju. Ilôn pun hana luwah jak-jak galak-galak mantong. Nyoe hana saboh keupastian peue nyang jeuet lôn jak. Nyoe Adun Syeki, nyoe peugah haba beutôi nyoe. Peue droeneuh KLA 1, peue KLA 2. Jadi, watèe neuneuk beurangkat, neubithèe, eunteuk lôn jak tueng droeneuh peuet. Lôn Haji Mansur, lôn Haji Mansur, óh lheueh nyan Teungku Bukhari, óh lheueh nyan Haji Saleh. Peuet lôn jak. Nyan, Teungku Bah. Ya. Nyan lôn bri droe, lôn kujok bak nyan lôn teungoh. Pokok jih, ijih hana ék moto ngon awak droeneuh, ijih jak keudroe meuntèe. Pokok jih telepon neuboh HP. Cit lagèe nyan jih sidroe payah na ureueng nyan, sidroe. Na ureueng lôn di na. Cit lagèe nyan jih harôh payah pasang singa sidroe. Memang lagèe nyan. Lagèe awak nyoe. Nyan mandum-mandum. Lagèe meunoe, lagèe awak nyoe nyang tak rukok inoe Pang Azhan. Kon ijak ngon moto lé Honda peuleupah ukeue. Nah? Ya. Nyan ureueng lôn itamong sajan awak droeneuh tu. Watèe meurumpok ngon ureueng nyan di na. Siap, siap. Nyang penting Syeki uroe nyoe. Bèk ragu-ragu, óh lheueh nyan peunutoh nyang lagèe geupeugah lé Pang Azhan, óh lheueh nyan naseuhat ipat ka na bak trok basèe. Bèk macam-macam, sabab peue uroe nyoe? Geutanyoe uroe nyoe penting that untuk merdeka Aceh, bèk tapeugah uroe putôh rugoe teuh péng habéh. Ka lheueh peugah tu. Untuk na ureueng lôn tamong bak Syeki, saran lôn Syeki, meunyoe maté nyan, gudang-gudang ijok keudroe lé Teunyak Azhan droe aku. Ha, meunan aku Syeki. Memang gawat. Kon nyan tu dah pikir lé. Yang penting meunoe, ilôn pun masalah jih nyoe beulagèe amanah. Ya, meunan. Amanah Syeki. Peue nyang peugah, peue nyang ingin peubuet nyan deungon mantong. Ikhlas ateueh dasar memang kepentingan perjuangan nyan ilée saboh. Ya kan? Yang kedua, masalah-masalah lain di likot ilôn hana lôn serah bak Allah. Lôn serah. Lôn kon ureueng, miseue jih hantom lôn kalon sapeue. Deungon na janji-janji nyoe lôn sang geumbira that kon nyan. Karena ilôn memang harus lôn lakukan sesuatu terhadap perjuangan. Lôn hana hireuen. Kekayaan hana hireuen, kenikmatan nyan hana hireuen. Awai lôn rasa mandum mata nyan. Jadi nyang penting uroe nyoe, yang ingin lôn lakukan adalah penggerakan lanjutkan perjuangan, maka deungon na kerjasama dan support dari sidroe Panglima Asahan, nyoe semakin termotivasi nyan mantong. Karena nyoe peureulèe untuk talakukan sesuatu Aceh. Jroh kabeh, Iwan. Apabila peureulèe enteuk meunyoe na dukungan daripada Perdana Menteri Malaysia, keudeh tajak bak kedutaan Indonesia. Hana meudaleh, na lôn likot. Nyoe demi Aceh merdeka, kaya meunan Pang Asahan? Ya, betul. Na ureueng mé. Oke. Oke. Singoh lôn bri thèe, Pang Asahan. Oh, nyan Asahan, ho, ka seuôt. Peue Kadir kan? Nyoe na. Iwa Abu. Ha, Kadir, Kadir kan? Ka, ka, Kadir ka. Asahan. Ha, meunyoe si tucoe droe tiah na peue tahireuen hai Syeki. Nyan ka bereh. Alhamdulillah, mangat bu maté, ya. Hai na.